os ydw i yn mynd i ysbyty, yr unig adag ydw i yn cael Saesneg ydy pan dwi'n mynd i fel consultant. Ac mae o'n siarad efo fi'n Saesneg, ond mae yna healthcare assistant yna ar hyd yr adag wneith gofyn i fi ti'n dall, ac os dwi'n mynd dall rhywbeth na i ofyn i hi a wneith hi translatio fo i fi.